Любоў Твая, найвышэй за горы ўсе, ласка без межаў Твая, ад неба ды ўвысь, любоў Твая, гэта акіян ды без дна, ласка без межаў Твая, спадае на мяне, спадае на мяне. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, зрушэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых і што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За слугу Божага Івана, за благаслаўлёны супакой яго, і каб яму былі прабачаны ўсе правіны вольныя і міжвольныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас Божа ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши найсвятую, всечистую, найблагословенную, славную Владарку нашу Богородицу и за святую Деву Марию и всех святых сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши найсвятую, всечистую, благословенную, славную Владарку нашу Богородицу и за святую Деву Марию, и всех святых сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду. Бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ты знішчыў крыжам Тваім смерць, адчыніў разбойніку рай. Міраносіцам плач на радасць перамяніў, і апосталам загадаў прапаведаваць, што Ты ўваскрос, Хрысце Божа, даруючы свету багацце Твайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Смерць не мае больш улады над людзьмі, бо Хрыстос, узышоўшы ўніз, знішчыў ейную моц. Пекла звязанае путамі, і прарокі ў радасці абвяшчаюць тым, хто памёр у веры, што з'явіўся Збаўца, і кажуць: «Выйдзіце, верныя, на ўваскрасенне». Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Святы, святы Божа наш, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы. спас сілу людзям сваім дае. Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае. Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Мудрасць. Чытанне паслання апостала Паўла да Галатаў. Слухайма ўважліва. Гляньце, якімі вялікімі літарамі я напісаў вам уласнаручна. Тыя, што хочуць падабацца вам целам, змушаюць вас да абразання, каб толькі пазбегнуць пераследу за крыж Хрыста. А тыя, што абразаюцца, самі не выконваюць закон, а хочуць вас абрэзаць, каб толькі пахваліцца абразаннем вашага цела. Няхай мне не давядзецца хваліцца нічым, акрамя крыжа Госпада нашага Ісуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні абразанне нічога не значыць, ні адсутнасць абразання, але новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, супакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраэлем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на сваім целе раны Ісуса. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста з духам вашым, браты. Амэн. Мір чытанню. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Добрае славіць Госпаду і пець хвалу імю Твайму, Усявышні. Алілуя, алілуя, алілуя. Абвяшчаць раніцай міласэрнасць Тваю і праўду Тваю ўночы. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь: ніхто не ўзыходзіў на неба, толькі Сын Чалавечы, які, будучы на небе, сышоў з неба. І як Майсей узняў змея ў пустыні, так належыць быць узнятым Сыну Чалавечаму, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо так узлюбіў Бог свет, што Сына Свайго Адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння нядзеля перад уздвіжэннем крыжа нашага Госпада Ісуса Хрыста. І у гэту нядзелю перад гэтым святам звычайна чытаецца урывак Евангелля, які мы вельмі добра ведаем. Мы яго ведаем на памяць, часта цытуем. І нездарма, бо, в прынцыпе, у гэтым вершы, які мы сёння пачулі, вершы ад Яна, 3 раздзел, 16 верш, гэта цэнтр усёй Бібліі, цэнтр Евангелля. Бо так полюбіў Бог свет, што даў Сына Свайго Адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Вось гэты верш, які мы цудоўна ведаем. Але, нягледзячы на тое, што мы яго ведаем, нам все роўна вельмі цяжка зразумець. Мы прызвычаіліся да гэтых словаў. Бог ёсць любоў, Бог памёр за нас на крыжы. Але што гэта азначае для нас? І ўвогуле, што такое гэтая любоў? Былі такія жуйкі, не ведаю, ці памятаеце вы, і ў іх укладывалі такія абгорткі з маленькім коміксам. Што такое любоў? Любоў гэта, там было так, і там намалявана, напрыклад, праводзіць час разам або прыбіраць разам кватэру. Там. Такія маленькія коміксы, вельмі цікавыя, такія жартаблівыя. Такім чынам, у гэтых абгортках ад жуек намагаліся аўтары даць пэўнае акрэсленне любові і рабілі гэта фенаменалагічным метадам, апісовым метадам. Вось. І, вядома, Святое Пісанне таксама гаворыць пра любоў. І мы можам таксама пазнаходзіць розныя месцы ў Святым Пісанні, там, дзе даецца гэтае акрэсленне. І, напэўна, самы вядомы ўрывак з Новага Запавету гэта ліст да Карынцінаў, 13 раздзел. Там, дзе гаворыцца, каб я гаварыў мовамі людзей і анёлаў, а любові не меў бы, я быў бы як медзь, што звініць, або цымбал, што гудзяць. Вось. І далей там пералічваецца, што любоў доўгацярплівая, ласкавая, не зайздросціць, не бывае ганарыста, не надзімаецца, не амбітная, не шукае таго, што сваё, не злуецца, не думае благога. Гэта ўсё мы можам пачытаць яшчэ раз і прыгадаць сабе. Але таксама не ў поўні гэты раздзел апісвае, што такое любоў. У сваіх разважаннях майстар Экхарт, гэта такі дамініканін, сярэднявечны містык нямецкі, якога я люблю ўзгадваць, ён спасылаецца на іншы верш з кнігі Старога Запавета «Песня з песняў». І менавіта да гэтага вершу ён спасылаецца ў сваіх разважаннях. Бо магутнае, як смерць, каханне. У гэтым беларускім перакладзе слова «любоў» як каханне перакладзена, беручы пад увагу кантэкст гэтай кнігі «Песня з песняў». І майстар Экхарт гаворыць, што сапраўды любоў, яна пачынаецца тады, калі чалавек перажывае пэўную смерць, смерць нейкіх сваіх знешніх патрэбаў, ад знешніх патрэбаў, ад нейкіх псіхалагічных патрэбаў, калі ён памірае для нейкіх сваіх залежнасцяў, тады ён у стане любіць па-сапраўднаму. Вось. І гэта такія яго містычныя разважанні. А сённяшні ўрывак Евангелля яшчэ раз моцна падкрэслівае сувязь любові са смерцю. Бог дае свайго сына, каб той памёр дзеля нас. І ў гэтым якраз, скажам так, поўня любові, поўні любові. Не проста гэта зразумець, не проста гэта усведаміць сабе. Напэўна, кожны з нас, калі перажывае моманты любові, тады перажывае і моманты маленькай смерці. Аднак не трэба гэтаму журыцца, бо Бог, ён не толькі як мы ведаем, памёр, але ўваскрос. І перажываючы гэтыя моманты у сваім жыцці, моманты смерці, мы перажываем таксама і моманты ўваскрасення разам з Хрыстом. Мы тады лепш пачынаем разумець сэнс слоў Евангелля і тых, якія мы пачулі сёння, цяпер і таксама тых іншых. Амін. Скажем все разом, все души, все думки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Змилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за святого Отца нашего, суседного епископа Франтишка Папы Римского, достойного архипастора Леонарда, боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за Богом, стереженным краем нашу Беларусь, за вратную влады и войска и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в пробованиях и верность своим народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за братов наших, святоров, диаконов, монахов, и всех братов и сестр наших во Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за благородных память основанников этой святой церкви и за всех ранее дышавших отцов и братов наших, які тут и на кожном іншому місці спочивають. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за все человечество, якое терпит причину поширения эпидемии, за всіх бездопоможних і розгублених, за хворих і за тих, хто дано їм служить. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тех, что приносят дары, працуют и спевают ее, и за всех тут присутных людей, які шукають от Тебе багаття Твоего змилования. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Бо Ты милостивый человеколюбный Бог, и Тебе слава даем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Яще супокой Господу помолимся. Господи, змилуйся. Заступися, жалься, избави, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, змилуйся. Мудрость, как будучи завсюду, подоховывай Твою могутную ладу. Тебе славу отдавали Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Мы, что тайны споса, мы, что тайны споса проставляем, проставляем. Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражомую краіну нашу Беларусь, урад, належны улады, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Напоўні малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеля дзверы мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне міру прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з Духам Тваім. Узнімем сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас аддарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табою стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматлокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы, Усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, Усесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас, у ночы, якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, безвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойнаю сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, Бога. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда, боголюбного владыку нашага архімандрыта Сергея, захавай пресвятых Тваіх цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай з міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правін нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры, супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўдзелу з поўным даверам і без асуджэння, смець вяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, і аддацца і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дай, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табою, усемагутным Богам. Так вось у дару прынесеныя тут дары ўсім пороўну раздай, кожнаму паводле патрэбы, будзь спадарожнікам іх, панове, сям'і і калек, лекару душ і цела. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Верую, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пелі славу Тваю. Бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Прасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святым і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ходзім з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Усякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў, законы для ўсіх устанавіў, кожнаму месца прызначыў, род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі, зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў, барані нас ад крыўды варожай і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні, заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацькі, ахвярныя маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу бацькаўшчыне, на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца, наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу. Маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланства, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу, Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаслаўленне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і родных пахвал апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Йазафата, арцыбіскупа Полацкага, мучаніка Аўтанома, святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айцом нашага Кірыла біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведнікаў, Бога Айца Іоакіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, Ён добры Чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, расы праменні свае хвалы. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі, і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне, і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа. І Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны, спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе: не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і судзі смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, праў і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы, права веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на.